Бүгүн илтүмен сүрбес этти соочараттах муньягар депутаттар барыта 64 вопрогу көрдүлер. Бүгігер бұйылгы бюджет каулары ты, олог жағақ коммунальный қайысты батыгар сығыннақ вопростары жүллігін, социальный өңі оңыру онына да атын қайысқаларға соққон барылын ылынылар. Сегіле Александра Ахлопкова кепсер. Бир бастыгынан депутаттар быйылгы онна бланамы дикетенче онагыз 19 сыллагы бюджетин көрдүлөр. Бюджет ухоттак чаа 710 миллиард 15 миллион салковайга теңдешпит. Инвестиция тоскологор 500-тен такса миллион салковай эби көрүлүбүт. 1 миллиард 402 миллион олог жаак коммунальный өңөтүн тарыбын үрдөгүнүн качактырга тыгырылыбыт. Онна 2 миллиард салковай көрүлүбүт. Улахан сумма год гарантия кодук авиакомпания кутя холлары берилин. Народ депутат ребятам поправкаларын келер биттеректен төт поправка ылылын нәтинне әттәққа холлары инвестиционная программаға батаға ялытыгар осколы тутутыгар бұ программаға бары биекка эби тын бұ 10 миллион көді. Маны Сергей государство базбелетін приватизациялағын бұланы тосқолға улардыйлар келерділер. Манна лоғыран бечектерілді акционерной болла. Тоды тақы білінгі хоконларың күшілері бұ акционерной обществоларға олауыран қолыбыраң оғылалар. Білген ғуп қолырыс ете структурата ғуп күкіп бәті сылдар, кені кемияды контролланмад. Онтан акционерной обществы болланы кені бәтігер мүнабілдәтіне әбет бар болар, олар көрілдір. Онын бұ кені отчеттур, кеніне халай отчетін отчет аталылар, кеніне талалылар, сатан ләп болла қолыбыра ұғылдар. Етеніне оған ағыс нәхелекке арға тұйтын бабар тұғынан сокон баралын көрділер. Намылуғын көбекінігер арға алты сылын атыламмад. Нәхелек депутаттарын бағарытынан мананы соконынан бекергеттілер. Бұл ренте тоқпыт келбіті, спортзал бұл керен тұры. Нәхелек бұл ретті клуб, спортзал тоқ бар, тоқ социальный бек бар түлей тұры. Бұл ғентон бігеге бастан нәхеледіне кітті мұнжақ орын барамыд. Арғыттан ақасыны қайын дейін. Үссі аспыт сылағы пленарный мүнех көрудігер намселенетігер арға тұйтын бұбардығынан соқуын барылы керекті әғіті. Онтон нам ұлуға республика үрдінен ағы ұтағы атылағыны тоқтоппыт соғытоқ ұлыс болықтағы. Оны бары соқуын көрілуен еніне ұтаратшылар или баттағына документы келдіреннер бұл соқуын барылы сетә қамсабаққа тұрар. Не нам ұлы түбігі ойызной комитет болары болу, намшылуды бар. Ол болан баран өссі білді бұл бұрғы үзішайдан баран мүлбегеге бұл сессия пленарный зістайына кетерді бұл анақылары болды. Кебейл ғуын сәбән көлігер арғы сәбеске кемтен болу бұд. Мағағын нәргат ылабат болбыттыра 30 сыл бол бұд. Ол рән бердейлән жан кетіғанен атылыр боланлар әбән омығы төлбәлән олырар нәхелегін социальный экономическай сайдыдығар ұлхан ұқсулақ ден бағалық санатын лестер. Нам говорят, а где? Через ультимен вы разве утверждали? Это когда было при советской власти был принят закон сухой. А вы говорите сейчас. Мы сейчас выступаем, да, ведем профилактическую работу. На этого мало. А если у нас будет именно на законодательной основе, нам будет уже легче вести работу. Эмие бу улус мукучун элиегер тыгынчы күйүстан такса киелорор. Аттынагына электрге агыу тагатылаган былырыңыттан бабулдан турар. Манучу оттан оны кинлер холбурдаргар олугуран танаралар быйыл сокуонунан агыу тагы атылыры боптулар. Предпринимательдер быт бәлери бийе кана встречу бараннар. Бийе кинлерге тароттон элбахты күлөлөн кепсетен. Нэхлек бир чакчы бу аркы болумнагына жон чөлтүрүп так болууга оголор буду чаттар бут постепенно чөлтүрүккө таксыяктара спортунан культуранан элбактык жарыктан актара деген сыяктан санааттан олгенити туокка токтомбут быйыл туока келерди. Сүрбө эттис очараттаак муне хулете бүгүнгенден түмүктенне бары керети вопрос бигергенен бүгүнтен үлага кирери күтүлөр. Александра Хлопкова, Василий Степсов, Саха телевидениеде, Жакускай.